Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara ulun tuan mamandum penonton YouTube Jamu Samlako, bak wate yang berbahagianya. Len tuan baca saboh syair pantun dengan judul Gerakan. Kiman pantun ji? Jino tak dengar. Anu lek musuh atuh bak sukun, di anu tiung di ciung bak arah. Kesidrorakan lun kirim pantun hati tak lihun sabe di mata. Dau bineh pasi riu mususun kaya ijoon lam udan raya. Rakan setia kaji ngon membulian mudon hana gegisa. Bungong maluri dari ngon sidah, bungong meulah harum lagoina. Wahai sahabat lun yang tak mutuah, ho kana langkah hana berita. Riuh dalam geli mempakai rengkah, gaki kapatah diklik beraya. Lun dengo angin meren-ren lepah, kagaduh rupah kawe dan mata. Sayang bah mancang lekang bak tangke, atuh bak tanle luruh mekeba. Wahai cut banglun, ampun bau hati, baik turut hati, pesetot dunia. Urang jak mega dalam blang togle, urang kemawe lam lubuk payah. Baik le pesetot, merot ratabi, benar tak fikir ke masa Tuhan. Sayang boh mampraya musubai luruh, sayang boh sauh angin pudoda, puturut hati karele tubuh, puturut sauh hantruh tagisa. Gekawe engkau di laut tuduh, dikap gerpuh dengan jenara. Kajiat nepike bekle megaduh, kajiat nepiuh bak buat dan guna. Bintang di langit memblet-blet rakan syahya menghambu kena udunya. Nuwawa berijang wahai abang bekle nu taju ho nyang hawa. Tak kau bak panah darah ke papen, tak ada bak lun tengah uroka. Wahai sahabat lun rakan lun jangan kajet peremun bak buat yang benar. Tak jauh sabang je merang laut, payah tak ebot lewat kurung raya. Bubayang dunia bekle puturut, bekle melimbut ngon ijar-uja. Gunung guru teh singkea ulaut, timoh bak rambut belah lam no jaya. Bekle bang ingat yang kau likut, kajiat pesepot, buat dan guna. Eno komentang dari ulun tuan saboh syair pantun Gerakan. Singoh tatamung lam, akiaba, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.